lupa ya, tonton, like, komen, dan subscribe-nya. Kalau enggak, gua jambak bulu mata lu. Lilis, Lilis. Mana lu botok kuet lagi, aduh. Pipi lo, bibir lo, rambut lo yang bikin ini mah nggak kuat gua. Udah kayak jenggot singa rambutnya. Waduh, tukang tambal di situ. Gede frok baik balik. Ah, gua samperin ah. Woi, Bang. Gua lu. Buset. Woi bang, woi bang, gua gelinding. Ya tapi kan lu gak gitu juga kan, lu lemes banget lu. Oh, gua lagi senderan enak banget. Alah, lu tiba-tiba lemah, datang lemah. lu. Lemah siapa? Lu ngomong sendirian bae udah kayak orang gila lu. Ini gua mandangin fotonya Lilis. Lah ya itu mbak gua itu si Lilis. Tuh buset mana cengirannya. Wah, tuh bibir udah kayak baskom kematian. Parah banget lu gitu empok gua. Kenapa bisa jadi empok lu sih ya? Coba bukan Gak empok lu. tahu gua juga bingung. Aduh, pokoknya gua harus buru-buru nikahin dia nih. Gua nggak kuat banget ngeliat dia, senyumannya tuh. Aduh, gua harus buru-buru nikahin dia nih. Apaan, Bang? Lu mau nikahin empok gua? Buset lu kagak salah apa? Pokoknya gua udah nggak kuat nih. Gua pokoknya harus nikah nih sama dia, sama Lilis. Gua mau telepon penghulunya dulu nih. Aduh, dia bener mau nikahin empok gua. Ah, nggak terima, gua nggak terima. Gua laporin nih ke si Slamet nih. Gua laporin bener. Awas aja lu, Bang. Nggak bakalan lu nikah sama empok gua. Bang, gua cabut dulu ya. Gua ada urusan, oke? Mana lu? Ya udah, pokoknya gua cabut dulu, oke ya. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Buset, bocah main ngayap bae. Ada telepon nih. Halo, assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ini Pak Penghulu kan? Ya, benar saya. Ini Pak, saya mau nanya, besok Bapak ada acara nggak Pak? Ada jadwal kosong Pak? Oh iya Pak, kebetulan besok saya jadwal saya kosong. Yang dinikahin buru-buru Pak. Oh iya iya, siap siap Pak, siap. Oh bisa Pak. Oh iya Pak. Terima kasih banget Pak. Saya tunggu besok ya Pak. Besok ya, besok ya. Iya iya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kira gue jadi nikah. Gua yang nikah juga kira aja. Wong wis janji arep sehidup semati, seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Aduh Lilis, kapan ya bisa sehidup semati karo nyong ya Allah. Lilis, cintaku padamu. Lilis, ya Allah. Sampean kenapa tuh, Mas? Lilis, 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 Lilis nyebut empokku sih. Biasa, aku likas maron kiye. Tolong nanyong. Mas, kebetulan. Gaswat, gaswat. Apa yang gaswat? Si Lilis mau dinikahin sama Bang Rojak. Masa sih? Iya. Waduh, orang hilang ya. Pokoknya sampean tuh harus mutusin hubungan. Udah pokoknya ikut aku. Pokoknya jangan sampai dia nikah sama Bang Rojak. Aku Iya, pengen nikah sama kamu, Pokok Lilis. Boleh, boleh, boleh. Ayo, boleh, boleh, boleh. Bang, Kenapa? aku mau nanya nih. Nanya apa lu? Lu serius mau nikahin pokoknya si Fitri? Serius Lilis? lah. Kalau gua nggak serius mah, gua nggak kesini. Lu, Tapi kan biasanya lu jijik banget Bang sama dia. pokoknya gua ngebet banget dah. Pokoknya sama dia. Beneran nih, yakin nih? Gua yakin lu. Lu dukung gua apa? Iya, iya Bang, siap. Pasti Iya, gua dukung. sampai Cuma, sono. ya udahlah, iya deh, yuk. Bang, ini udah mau nyampe nih. Yakin nih, bener ya? Yakin gua serius. Ya, ya udah. Nikah nih lu nih jadinya nih. Nikah, gua jadi nikah. Lanjut. Bang, Bang, apa sih? Masih jauh apa, Bang? Lumayan. Sebelah sonoan kali. Lu ngajak gua tengah kebun begini, lu mau ngapain gua, Bang? Lah kan dia emang lumayan di kebun-kebun kayak Tarzan. Enggak niat macam-macam kan sama gua. Lu mau nikah kan? Iya. Iyalah gua nikah dong. Masa gua Mana? sini. Bos. Oke. No, tempatnya tuh. Bentar, bentar. Ini nggak salah, Bang. Gila lu. Lautan gini. Ya, Ini kan? mistis ya enggak? Nikahnya keren. Emang gaib sih lu ah. Ayo, situ tuh yuk. Wah, no dia no. Duduk lu, duduk. Di sini duduk. Jadi gue yang jongkok. Oh iya. Makasih. Masih enak. Emang lu mau nikah sama gua? Ah, lu? Pak Rojak, gimana udah siap? Alhamdulillah siap. Kok lu seriusan mau nikah sama Bang Rojak? Iya serius. Ih, kenapa emangnya? Bang Rojak itu kan kaya, belanja tanah, Ih, dasar mata. beyong. Kenapa nggak sama Mas Slamet? Ah, Mas Slamet cuman bandar telur asin. Ya emang kenapa? Kan Nggak enak mau. telurnya ih. Enakan tanah banyak duitnya. Ah, dasar lu ah, matre banget lu. Biarin. Duh, Mas Slamet mana lagi nih? Kita keburu akad. Buruan apa Mas? Ih, gedek banget gue ngeliatnya. Gimana Bapak Rojak, udah siap? Bu Lilis, siap? Siap ya. A'udzubillahiminasyaitonirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan dan kawinkan Lilis Lendang binti Jarwo Sukoco dengan mas kawin ala tani dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Lilis Lendang binti Jarwo Sukoco dengan mas kawin seperangkat alat berkebun dibayar tunai. Gimana para saksi? Sah? Sah. Bapak itu sini ngendi ya? Oh, tak maning-maning sih ganti klambi. Oh, kain kana. Eh, Bapak. Ih, Mas Slamet kamu kemana aja sih? Iya, aku mikir cukup mekon. Kono wis semua ngendi? Aku kan ganti klambi ke. Ah, segala ganti-ganti. Endi Lilise? Aku pen hilang ke, pen bubarna. Halah, telat Mas. Ah, sampai udah keburu maghrib, kamu baru datang. Piye tuh? Bodo amat. Mbak, primen ke? Eh, Mbak. Beh, Woi, bangun, woi, bangun. Buset dah lu bangun, bangun maghrib, maghrib. Eh, pamai dulu. Maghrib, maghrib, molor lu. Mimpi buruk gua nikah sama empok lu. Najis banget gua mah. Coba dah, cubit gua dah. Mimpi apa kagak gua ya? Mana coba, Bang? Masya Allah, bukan menampol lu. Oh, nampol. Lah, salah baik. Buset. Berarti gua nggak ngimpi ya? Lah, kagak, Bang. Lah, terus ini apaan, Bang? Lah mana gua tahu gua tiduran tadi pakai sarung doang. Kok Bang Rojak ada di sini sih? Kan tadi nungguin abang di dalam.